Mae yna 40 o flynyddau wedi mynd ers bydd y Steddfod yma blaen yn 76. Haf dwym iawn, ddim dwym iawn yma, Steddfod y Llwch yn galw, ond dwi'n credu nawr bod bobl Aberteifi a'r cyffiniau yn barod i wahodd y Steddfod nôl siwrne eto. I man gennu'r Steddfod Aberteifi yn 1176 oedd yr Steddfod gyntaf, felly dwi'n credu nawr bod e'n bryd bod y Steddfod yn dod nôl i Aberteifi eto. Ni wedi cynnig 4 safle, a gweud y gwir. Un safle yw yn Llangoedmor, Pant Gwyn Llangoedmor, a y safle arall yw safle Penlan ac ffarm yr Oernant. Dyna yn Penlan oedd yr Eisteddfod yn 76, just ar dechrau'r ffordd osgoi i Aberteifi. Ond maen nhw'n lle wso'r 2 ffarm nawr, Penlan ag Oernant. A'r ffarm arall yw mas yn Tŷ Gwyn, yn Ferwig. Mae ar dop Ferwig mae'n fflat a mae'n safle da iawn. A'r safle arall yw mas yn Llantŵd, ryw hanner milltir tu fas y ffin Geredigion a Sir Benfro. Mae hon yn safle gwych, a gweud y gwir, ynddo fe. Mae yna bopeth na, mae ar y ffordd fawr o Abergwein, mae dŵr, trydan, bandeang a phopeth na, mae hon yn safle gwych. Yn sicr, fe gynhalw ni cyfarfod agored yn mis Mawrth 2016 ac wedi sgrifennu, mae Clark wedi sgrifennu i 22 o gyngorau Bro, yn cynnwys cyngorau yn Sir Benfro, a wedd o'n nhw'n rwydedig iawn bod sy'n nhw yn helpu ni ac yn cefnogi'r Eisteddfod yn Aberteifi. Eisteddfod Aberteifi bydd hi, hyd yn oed bod hi just tu fas y ffin yn Sir Benfro.